Welcome to you all. The second video on the topic of balance of payment. Myself, Venkatesh Babu S, Assistant Professor, Government First College, Davangere. And today's topic is balance of payment. As we know, today's economy is totally depends on export and import of goods and services of the country. This is connected to the economic aspects, balance of payment. See, let's go through the slides. A country has to deal with the other countries in respect of the following. One country has to deal with other countries in respect of following items. Deal means here transact. Here first one is visible goods ಅಥವಾ visible items, which includes all types of physical goods exported and imported. A country has exported all types of physical goods and imported all types of physical goods. And second one is invisible items, which includes all those services whose export and import are not visible. Country can export some amount some items or some services which are not physically visible, and also import some services from other countries which are not visible. Take an example of transport services, medical services, architect services, engineering services, medical services, and other knowledgeable services. This is nowadays this is plays an important role in the country's balance of payment. And the third aspect of this balance of payment, when countries transact with capital transfer, which are concerned with the capital receipts and capital payments. Transfer of capital is concerned with the total amount of capital received from the other countries, and as well as that particular country is going to make some amount of investment or huge amount of investment in the form of capital payments. These three items where country has to in transact with other countries. Let me go through the balance of payment. According to Kindle Berger, the balance of payment of a country is a systematic record of all economic transactions between the resident of the reporting country and resident of foreign countries during a given period of time. It is very important. The balance of payment of a country is a systematic record of all the transactions of a citizens who are all living in our country with all the transactions of citizens who are all living in other countries. ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಜೊತೆಗೆ ಮತ್ತೊಂದು ದೇಶದ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ನಾವು ತಾಳೆ ನೋಡ್ತಕ್ಕಂಥ ನಾವು balance of payment ಅಂತ ಕರಿಬೋದು. It is double entry system of record of all economic transactions between the resident of the one country and the rest of the countries. When we say a country's balance of payment, we are referring to the transactions of citizens and government. Here transactions of a country means here the transactions which is carried by its citizens and as well as transactions which is carried by its government. See, the balance of payment of a country is a systematic record of all economic transactions between the residents. Very important. Between the residents means a citizen of a country and the rest of the world. ನಮ್ಮ ದೇಶ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಹೊರಗಿನ ಅಂದರೆ ಪ್ರಪಂಚದ ಇತರೆ ದೇಶಗಳ ಸಿಟಿಜನ್ಸ್ನ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. It presents a classified record of all receipts on account of goods exported. So it presents ಏನು ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮಾಡುತ್ತೆ? So the amount of goods all are exported and services rendered and capital received by the residents and payments made by them on account of a goods imported. ನಾವು ಗೂಡ್ಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ದುಡ್ಡು ರಿಸೀವ್ ಮಾಡಿರೋದು, ಹಾಗೆ ನಾವು ಗೂಡ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸರ್ವಿಸಸ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಪೇಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದನ್ನು ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸಲ್ಲಿ ಫ್ರಮ್ ದ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಟು ನಾನ್ ರೆಸಿಡೆಂಟ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಫಾರಿನರ್ಸ್. ಇದು ರಿಸರ್ವ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ ಹೇಳುತ್ತೆ ನಮಗೆ ಡೆಫಿನೇಷನ್ ಏನು ಅಂತ. The features of balance of payment. What are the features? The first one is
It is a systematic record of all economic transactions between one country and the rest of the world. Balance of payment includes a systematic recording of all the transactions which is carried by the citizen of the country and as well as the government and with the rest of the world. Second one, it includes all transactions visible as well as ಇನ್ವಿಸಿಬಲ್. ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣ್ತಕ್ಕಂಥ ವಸ್ತುಗಳಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಜೊತೆಗೆ ಇನ್ವಿಸಿಬಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಇನ್ಕ್ಲೂಡ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ, ವಿಸಿಬಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ನಾನ್ ವಿಸಿಬಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್. ಥರ್ಡ್ ಒನ್, ಇಟ್ ರಿಲೇಟ್ಸ್ ಟು ಎ ಪೀರಿಯಡ್ ಆಫ್ ಟೈಮ್. ಜನರಲಿ ಇಟ್ ಈಸ್ ಎ annual statement. Balance of payment, it concerned with a particular period of time. Usually balance of payment ನಾವು ವರ್ಷಕ್ಕೊಂದ್ಸರಿ ನೋಡಬಹುದು ಅಂತ. It adopts a double entry bookkeeping system. It has two sides, credit side and the debit side. Receipts are recorded on the credit side and the payments on the debit side. As we know as we know that there is a transactions when the transactions contains two aspects. One is debit, another one is credit, and this balance of payment transactions also taken place between two parties, means the host country citizens and the foreign citizens. Therefore it is also double entry system of bookkeepings. Now the other part, balance of trade, that part is relating to balance of payment. Now balance of trade, the difference between a country's import and its exports. Balance of trade is the largest component of a country's balance of payment. Here balance of trade is the difference between country's import and export, and balance of trade is the largest components of balance of payment, but it is a part of balance of payment, and the largest components of balance of payment is balance of trade. Trade here, import and export, in between there is a difference. If there is a difference, the difference contains balance of trade. Debit items includes, what debit items includes? Imports, foreign aid, domestic spending abroad and domestic investment abroad. Credit ಅಂದರೆ ಡೆಬಿಟ್ ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್ ಎಲ್ಲ. Credit items includes exports, foreign spending in the domestic countries and foreign investment in the domestic economy. When exports are greater than the imports, then the balance of trade is favorable. Very important points, note down. When exports are greater than import, then the balance of trade is favorable. ಯಾವುದೇ ಒಂದು ದೇಶದ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ರಫ್ತು ಆಮದಿಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿದ್ರೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಟ್ರೇಡ್ ಫೇವರೇಬಲ್, ಪಾಸಿಟಿವ್ ಇದೆ ಅಂತ. ಹಾಗೆ ಆ್ಯಂಡ್ ಇಫ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆರ್ ಗ್ರೇಟರ್ ದೆನ್ ದ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್, ಇಟ್ಸ್ ಅನ್ಫೇವರೇಬಲ್, ಅದು ನಮಗೆ ನೆಗೆಟಿವಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ನೋಡ್ಬೋದು. ನಾವು ಹೆಚ್ಚು ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಕಡಿಮೆ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿದರೆ ನಮಗೆ ರೆವೆನ್ಯೂ ಹೆಚ್ಚು ಬರುತ್ತೆ, ಫೇವರೇಬಲ್ ಇರುತ್ತೆ. ನಾವು ಹೆಚ್ಚು ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಕಡಿಮೆ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿದರೆ ಸೊ ಫಾರಿನ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ನೆಗೆಟಿವ್ ತೋರಿಸುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ balance of trade plays an important role in the balance of payment. Now balance of trade versus balance of payments, ಏನಿದೆ differences? The balance of payment takes into account all the transactions with the rest of the world. Balance of payment takes into account all the transaction, whatever the transaction taken place between the country and the rest of the world. ನಮ್ಮ ದೇಶ ಮತ್ತು ಪ್ರಪಂಚದ ಇತರೆ ದೇಶದ ಜೊತೆಗೆ ನಡೀತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ನ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಆದರೆ balance of trade takes into account all the trade transaction with the rest of the world. See, all the trade transactions, ಇಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಎಲ್ಲ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಹೇಳ್ಬೋದು, ಆದರೆ ಟ್ರೇಡ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ವ್ಯಾಪಾರಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂಥದ್ದನ್ನು ಮಾತ್ರ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡುತ್ತೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಟ್ರೇಡ್, ಮೀನ್ಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್. Here there are some differences between balance of payment and balance of trade. Balance of payment, it is a broader item ಅಥವಾ broader term. As we know, balance of payment includes all the transaction like visible, invisible, goods and services or export and imports, investments, receipts, payments, everything is including. Balance of trade, it is a narrow term, it restricted to the trade only. It is includes all transactions related to visible, invisible and capital transfer, as I said earlier.
and balance of trade only includes visible items, means export and import. The third difference is it is always balances itself. Balance of payment always balance itself. It can be favorable or unfavorable. ಅಂದರೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಯಾವಾಗಲೂ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ಎರಡು ಒಂದೇ ಥರ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು, ಟ್ಯಾಲಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. But balance of trade can be favorable, sometimes it is unfavorable. It is depends on import and export of the country. Balance of payment is equal to, how to calculate balance of payment ಅಂದರೆ current account plus capital account plus or minus balancing item. Errors and omission we'll discuss in the next slides. Balance of trade is equal to net earnings on export and net payment of import. Balance of trade is depends on export and import, but balance of payment is concerned with current account, capital account and errors and omissions. The fifth difference is balance of payment includes are the factors or conditions of foreign lenders. Balance of payment depends on foreign lenders, economic policies of government and all the factors of balance of trade. Because balance of trade is a part of balance of payment, therefore what are the factors, whatever the factors impact or favorable to the balance of trade, it also comes under balance of payment. Here while calculating balance of trade or while considering balance of trade, cost of production, availability of raw materials, exchange rate, price of goods manufacturing at home. This is regarding differences between balance of payment versus balance of trade. Next, importance of balance of payment. Balance of payment records all the transactions that create demand for supply of a currency. Very important. So balance of payment records all the transactions which create demands for supply of currency. ಅಂದರೆ ನಮ್ಮ ಕರೆನ್ಸಿಗೆ ಡಿಮ್ಯಾಂಡ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ನ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. Judge economic and financial status of a country in the short term. Once we can see balance of payment, we can judge the economic conditions of the country and also financial status of the country, favorable or unfavorable ಅನ್ನೋದು ನಾವು ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಮೇ ಕನ್ಫರ್ಮ್ ಟ್ರೆಂಡ್ ಇನ್ ಎಕಾನಮೀಸ್, ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಟ್ರೇಡ್ and exchange rate of the currency. As we know, foreign transactions is concerned with the foreign exchange, foreign currency. So balance of payment confirm that economies of the international trade and exchange rate of currencies. This may also indicate change or reversal in the trade. It helps to the change in currency value, change in the rupee value in the foreign market. The fourth point, this may indicate policy shift of the monetary authority RBI of the country. Balance of payment helps to the RBI to take off new policies or to frame new policies, or it may shift to the one policy to another policy, depends on the balance of payment. Balance of next point, balance of payment may confirm trend in economy, international trade and exchange rate of the currency. This may also indicate change or reversal in the trend. This is repeated, I think. These are all the importance of balance of payment. The next is the general rule in balance of payment accounting. First one, if a transaction earns foreign currency for the nation, it is a credit and is recorded as a plus item. If a transaction earns foreign currency for the nation, ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ನು ಆ ದೇಶಕ್ಕೆ ಕರೆನ್ಸಿ ಬರುತ್ತೆ ಅಥವಾ ರಿಸೀವ್ ಮಾಡೋ ರೀತಿಯಲ್ಲಿದ್ದರೆ, ಇಟ್ ಈಸ್ ಎ ಕ್ರೆಡಿಟ್. ದಟ್ ಅಕೌಂಟ್ ಶುಡ್ ಬಿ ಕ್ರೆಡಿಟೆಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ is recorded as a plus item, that is increasing item. As we follow the rule of nominal account, I think so, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains.
When country receives foreign currency for its transactions, then that country's balance of payment account is credited by such amount. And if a transaction involves spending of foreign currency, it is a debit and it is recorded as a negative item. When country spends some item, some amount of money in the foreign currency, that will be expenditure for the countries. It is recorded on the debit side of the balance of payment accounting, and it shows or it is called as negative item. The components of balance of payment statements. Components. What are the components of balance of payment? There are four components. One is current account, second one is capital account, third one is reserve account, fourth one is errors and omission. Current account, capital account, reserve account, and errors and omission. Take first one, current account balance. These four components plays an important role of country's balance of payment. Balance of payment on current account is a statement of actual receipts and payments in short period. As we know, current account is nothing but it is a statement which shows country's actual receipts and payments of a shorter period, not a longer period. For a short span of time, what country receives and what country spends. Second one, it includes the value of export and import of both visible and invisible goods. See, current account includes the value of export and imports of all types of goods. No specific here. Here visible goods like any products, or invisible goods like services of import and exports. There can be either surplus or deficit in current account. Sometimes it may be surplus ಹೆಚ್ಚಾಗಿರಬಹುದು ಅಥವಾ deficit balance ಕಡಿಮೆ ಆಗಿರಬಹುದು. Third one, the current account includes what it includes. Here export and import of services, interests, profits, dividends, and unilateral receipts or payments from or to abroad. Either it is import ಆಗಿರ್ಬೋದು, export ಆಗಿರ್ಬೋದು, interest on some deposits ಇರ್ಬೋದು, either we can pay or received ಇರ್ಬೋದು, profit ಇರ್ಬೋದು, unilateral payments ಇರ್ಬೋದು, dividends, whatever. All these things included. Current account includes all these things. Balance of payments on current account refers to the inclusion of three balances of, namely, balance of payment includes three balances, namely merchandise balance, service balance, and unilateral transfer balance. Merchandise ವಸ್ತುಗಳ ಮೇಲೆ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಅಥವಾ ಗೂಡ್ಸ್ನ ನಾವೇನು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ಮಾಡಿರ್ತೀವಿ, ವ್ಯವಹಾರ ಮಾಡಿರ್ತೀವಿ, ವ್ಯಾಪಾರ ಮಾಡಿರ್ತೀವಿ, ಆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು. ಸರ್ವಿಸಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಸರ್ವಿಸ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್, ಆ್ಯಂಡ್ ಯೂನಿಲ್ಯಾಟ್ರಲ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್, ಬೇರೆ ಇತರ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಾದ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಸ್ ನಾವು ನೋಡ್ಬೋದು ಅಂತ. ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಸ್. Trade balance. First one, trade balance includes merchandise, like what I said, export import of goods, services, and export import of services. As I told, merchandise balance in the sense it includes export and import of goods and services. Income balance, net investment income, net income receipts from assets, net international compensation to employees, net compensation of employees, and third one is net unilateral transfer, gift from the foreign countries. ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ಬೇರೆ ದೇಶಗಳಿಂದ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥ ಗಿಫ್ಟ್ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಮೈನಸ್ ಗಿಫ್ಟ್ ಟು ದ ಫಾರಿನ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್. ನಾವು ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ನೋಡಿದರೆ ಅದನ್ನು ನಾವು ನೆಟ್ ಯುನಿಲ್ಯಾಟ್ರಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಕಮ್ ಟು ದ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಕಾಂಪೊನೆಂಟ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ನಾವೀಗ ಕರೆಂಟ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ನೋಡಿದ್ದೀವಿ, ಈಗ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ನೋಡ್ಬೋದು. ದ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಆಲ್ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ದಟ್ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಎ ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಫ್ ದ ಕಂಟ್ರಿ ಕನ್ಸರ್ನ್ಡ್, ಚೇಂಜಿಂಗ್ ಐದರ್ ಹಿಸ್ ಅಸೆಟ್ಸ್ ವಿತ್ ಆರ್ ಹಿಸ್ ಲಯಬಿಲಿಟೀಸ್ ಟು ಎ ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಫ್ ಅನದರ್ ಕಂಟ್ರಿ. Transactions in the capital account reflect a change in a stock, either assets or liabilities. ತುಂಬ ಸಿಂಪಲ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್. ಆ್ಯಸ್ ಯು ನೋ, ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಗೇನ್ಸ್ ಇನ್ ಇನ್ಕಮ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್. ನೀವು ಇನ್ಕಮ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸಲ್ಲಿ ಓದಬೇಕಾದ್ರೆ
ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ಗೆ ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ಗೆ ಅಂತ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಾಡಿದ್ದೀರಾ, ದಟ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ಗೆ ನೀವು ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಿಟಿಜನ್ಸು ರೆಸಿಡೆಂಟ್ಸು ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲೇ ಆಸ್ತಿನ ತಗೊಂಡು ಮತ್ತೆ ಮಾರಿ ಬೇರೆ ಆಸ್ತಿನ ತೊಗೊಂಡ್ರೆ ಆ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಅಮೌಂಟೇ ಗೇನ್ ಆರ್ ಲಾಸ್ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ವಿ. ಇಲ್ಲಿ ಇದನ್ನೇ ಸ್ವಲ್ಪ ನಾವು ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಲೆವೆಲಿಗೆ ನೋಡೋದಾದರೆ, capital account records all international transaction that involve a resident of the one country. ನಮ್ಮ ದೇಶ ನೆನ್ಕೊಳ್ಳೋಣ, ನಮ್ಮ ದೇಶದ ರೆಸಿಡೆಂಟ್, ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಸಿಟಿಸನ್ನು ಕನ್ಸಂಟ್ ಚೇಂಜಿಂಗ್ ಐದರ್ ಹಿಸ್ ಅಸೆಟ್ಸ್ ವಿತ್ ಆರ್ ಹಿಸ್ ಲಯಬಿಲಿಟೀಸ್ ಟು ಎ ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಫ್ ಅನದರ್ ಕಂಟ್ರಿ. ಅವನ ಆಸ್ತಿನ ಬೇರೆ ದೇಶದ ನಾಗರಿಕರ ಜೊತೆಗೆ ಅಥವಾ ಸಿಟಿಜನ್ ಜೊತೆಗೆ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಅಂದರೆ ಅಗೇನ್ ಸೇಲ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ. ಇಲ್ಲಿ ಆಗ್ತಕ್ಕಂಥ ಬದಲಾವಣೆ ಏನಿದೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ಐದರ್ ಇನ್ ದ ಫಾರ್ಮ್ ಆಫ್ ಅಸೆಟ್ಸ್ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಆರ್ ಇನ್ ದ ಫಾರ್ಮ್ ಆಫ್ ಲಯಬಿಲಿಟೀಸ್ ಆಗಿರ್ಬೋದು. ದ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸಸ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್. ಆ್ಯಂಡ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ನೋಡೋದಾದರೆ, ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಲ್ಲಿ ಇಟ್ ಈಸ್ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ದ ರೆಸಿಪ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್ ಆನ್ ಅಕೌಂಟ್ ಆಫ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್. ಇಟ್ ರೆಫರ್ಸ್ ಟು ಆಲ್ ಫಿನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್. ಈ ಥರದ ಎಲ್ಲ ಫಿನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ನ ರೆಸಿಪ್ಟ್ಸ್ ಮತ್ತು ಪೇಮೆಂಟ್ನ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸಸ್ ಏನಿದೆ ನಾವು ಅದನ್ನು ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ನೋಡ್ಬೋದು. ಆ್ಯಂಡ್ ಥರ್ಡ್ ಒನ್ ಈಸ್ ದ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ಸ್ ಇನ್ಫ್ಲೋಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಔಟ್ಫ್ಲೋಸ್ ರಿಲೇಟಿಂಗ್ ಟು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್. ದ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ಸ್ ಇನ್ಫ್ಲೋಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಔಟ್ಫ್ಲೋಸ್ ರಿಲೇಟೆಡ್ ಟು ದ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂತೆ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಮತ್ತು ಹೋಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು. ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಬಾರೋಯಿಂಗ್ಸ್, ಲೆಂಡಿಂಗ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಮೀಡಿಯಮ್ ಟರ್ಮ್ ಟು ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಬಾರೋಯಿಂಗ್ಸ್ ಅಥವಾ ಲೆಂಡಿಂಗ್ಸ್, ಯಾವ ಥರ ಬೇಕಾದರೂ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಅಂತ. ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ನ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಾಡೋದಾದರೆ, ದೇರ್ ಕ್ಯಾನ್ ಬಿ ಸರ್ಪ್ಲೆಸ್ ಆರ್ ಡೆಫಿಸಿಟ್ ಇನ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್. ವಿ ಕಾಂಟ್ ಸೇ ದಟ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ಸರ್ಪ್ಲೆಸ್. ಅಸೆಟ್ಸ್ನ ಮಾರ್ತೀವಿ, ಲಯಬಿಲಿಟೀಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ವಾಪಸ್ ಕೊಡ್ತೀವಿ ಅಂದರೆ ಅದನ್ನು ನಾವು ಯಾವಾಗಲೂ ಸರ್ಪ್ಲೆಸ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡಲ್ಲ. ದೇರ್ ಇಸ್ ಚಾನ್ಸಸ್ ಆಫ್ ಸರ್ಪ್ಲೆಸ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಸಮಟೈಮ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದೇರ್ ಇಸ್ ಎ ಡೆಫಿಸಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಸಮಟೈಮ್ಸ್. It includes private foreign loan flow. ಇಟ್ ಇನ್ಕ್ಲೂಡ್ಸ್ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಫಾರಿನ್ ಲೋನ್ಸ್, ಹೊರದೇಶದಿಂದ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥ ಸಾಲಗಳು ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಇನ್ ಬ್ಯಾಂಕಿಂಗ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್, ಬ್ಯಾಂಕಲ್ಲಿ ಡೆಪಾಸಿಟ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಬ್ಯಾಂಕಿಂದ ಸಾಲ ಬಂಡವಾಳ ತೊಗೊಂಡಿರ್ಬೋದು, ಅಫಿಷಿಯಲ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್, ಸರ್ಕಾರದ ಯಾವುದೇ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ರಿಸರ್ವ್ಸ್, ಗೋಲ್ಡ್ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಎಕ್ಸೆಟ್ರಾ. ಇದೆಲ್ಲ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಲ್ಲಿ ಇನ್ಕ್ಲೂಡ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. These are classified into two categories. That for capital account balance are classified into different categories: direct foreign investment, portfolio investment, other capital. The reserve account, third one. Components ಅಲ್ಲಿ first current account balance, capital account balance, third one the reserve account. Three account, IMF, SDR and reserve and monetary gold are collectively called as the reserve account. Reserve account includes IMF, SDR and reserve and monetary gold are collectively called as the reserve account. The IMF account contains purchases and repurchases from International Monetary Fund. ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಮಾನಿಟರಿ ಫಂಡಿಂದ ನಾವು ಏನೇ ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡೋದ್ರೆ, ಇನ್ ದ ಸೆನ್ಸ್ ರಿಸೀವ್ ಮಾಡಿರ್ತಿರ್ಬೋದು ಮತ್ತು ರಿಸೀವ್ಡ್ ಇರ್ಬೋದು. ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ರೈಟ್ ಲೈಕ್ SDRs. ವಿ ಹ್ಯಾವ್ SDRs ಆರ್ ರಿಸರ್ವ್ ಅಸೆಟ್ ಕ್ರಿಯೇಟೆಡ್ ಬೈ IMF ಆ್ಯಂಡ್ ಅಲೋಕೇಟೆಡ್ ಫ್ರಮ್ ಟೈಮ್ ಟು ಮೆಂಬರ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್. ಆಯಾ ಸದಸ್ಯ ರಾಷ್ಟ್ರಗಳಿಗೆ IMF ಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಸರ್ಟೆನ್ ಅಮೌಂಟ್ ಆಫ್ ಮನಿ, ಅದನ್ನು ನಮಗೆ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಪವರ್ಸ್ ಇರುತ್ತೆ, ಕಂಟ್ರಿ ಕ್ಯಾನ್ ರಿಸೀವ್. It can be used to settle international payments between monetary authorities of two different countries. ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಲೆವೆಲ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮಾನಿಟರಿ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್ನ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಈ IMF ಇಂದ ನಾವು SDRsನ ಬಳಸ್ಕೋಬೋದು ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. The fourth component of balance of payment account is errors and omission. Errors and omission. The countries under this head relate mainly to leads and lags in reporting of transactions, and it is of a balancing entry and is needed to offset the overstated or understated components. So at the end, finally country has to prepare their balance of payment statements. The entries under this head relates mainly ಅಂದರೆ it is a head which is recorded in the statement. There are some transactions which are omitted while recording the entries. We can
add here, and it is a balancing entry, and finally it's a balancing entry and is needed to offset the ಓವರ್ಸ್ಟೇಟೆಡ್ ಆರ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟೇಟೆಡ್. ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಕಡೆ ಹೆಚ್ಚು ನಾವು ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡಿರ್ತೀವಿ, ಯಾವುದೋ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಐಟಮ್ನ ಕಡಿಮೆ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡಿರ್ತೀವಿ, ಅದನ್ನೆಲ್ಲದನ್ನು ನಾವಿಲ್ಲಿ ಎರರ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಒಮಿಷನ್ಸಲ್ಲಿ ತೋರಿಸ್ಬೋದು. ಟೇಕ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಆಫ್ ರಸಿಪ್ಟ್ಸ್. ನಾನು ಆಗಲೇ ಹೇಳ್ದಂಗೆ ರಸಿಪ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್ ಏನು ಡೆಬಿಟ್ ಕ್ರೆಡಿಟ್ ಆಗುತ್ತೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ತೊಗೊಂಡ್ರೆ, ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಆಫ್ ಗೂಡ್ಸ್ ಕಮ್ಸ್ ಅಂಡರ್ ರಸಿಪ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಆಫ್ ಗೂಡ್ಸ್ ಪೇಮೆಂಟ್. ಗೂಡ್ಸ್ ಬಂದರೆ ಪೇಮೆಂಟ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಗೂಡ್ಸ್ ನಾವು ಕಳಿಸಿದರೆ ರಿಸೀವ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಟ್ರೇಡ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಸ್, ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಆಫ್ ಸರ್ವಿಸಸ್, ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್, ಪ್ರಾಫಿಟ್, ಡಿವಿಡೆಂಡ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರಿಸೀವ್ಡ್ ಯುನಿಲ್ಯಾಟರಲ್ ರೆಸಿಪ್ಟ್, ದೀಸ್ ಆರ್ ಆಲ್ ರೆಸಿಪ್ಟ್ಸ್. ಪೇಮೆಂಟ್ಸಿಗೆ ಬಂದರೆ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಆಫ್ ಸರ್ವಿಸಸ್, ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್, ಪ್ರಾಫಿಟ್, ಡಿವಿಡೆಂಡ್ಸ್ ಪೇಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಯುನಿಲ್ಯಾಟರಲ್ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್. ಕರೆಂಟ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸಿಗೆ ಬಂದರೆ ಫಾರಿನ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್, ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಬಾರೋಯಿಂಗ್ಸ್, ಮೀಡಿಯಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಬಾರೋಯಿಂಗ್ಸ್. ಪೇಮೆಂಟ್ಸಿಗೆ ಬಂದರೆ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಅಬ್ರಾಡ್, ಬೇರೆ ಕಡೆ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಶಾರ್ಟ್ ಟರ್ಮ್ ಲೆಂಡಿಂಗ್, ಮೀಡಿಯಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲಾಂಗ್ ಟರ್ಮ್ ಲೆಂಡಿಂಗ್. ಸ್ಟ್ಯಾಟಿಸ್ಟಿಕಲ್ ಡಿಸ್ಪೆನ್ಸರಿ ಎರರ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಒಮಿಷನಲ್ಲಿ ತೊಗೊಳೋದಾದರೆ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಅಕೌಂಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ 5 to 8 ಟೋಟಲಲ್ಲಿ. ಚೇಂಜಿಂಗ್ ಇನ್ ರಿಸರ್ವ್ಸಲ್ಲಿ ಆಯಾ ಕಾಲಮಾನ ತಕ್ಕಂತೆ ರಿಸರ್ವ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಪರ್ಸೆಂಟೇಜಸ್ ಏನಾದ್ರು ಚೇಂಜಸ್ ಆಗಿದ್ರೆ ನಾವು ಚೇಂಜಸ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಅದನ್ನು ನಾವು ಎರರ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಒಮಿಷನ್ ತೋರಿಸ್ಬೋದು. ರಿಸರ್ವ್ಸ್ ಇನ್ ರಿಸರ್ವ್ ಸೇಮ್. ಟೋಟಲ್ ರೆಸಿಪ್ಟ್ಸ್ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಟೋಟಲ್ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಆಲ್ವೇಸ್ ಶೋಸ್ ಈಕ್ವಲ್, ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಗಬೇಕು. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಟ್ರೇಡ್ ಶೋಸ್ ಸರ್ಪ್ಲಸ್ ಆರ್ ಡೆಫಿಸಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್. ಕೀಪ್ ಇಟ್ ಇನ್ ಯುವರ್ ಮೈಂಡ್ ಫಾರ್ ದ ಸೇಕ್ ಆಫ್ ಯುವರ್ MCOM examination as well as your NET examinations. Disequilibrium in the balance of payment. Why there is a disequilibrium? Why there is no equality in balance of payment? Means a disequilibrium in the balance of payment means its conditions of surplus or deficit. Surplus in the balance of payment occurs when total receipt exceeds total payments. ನೋಡಿ, ಯಾವಾಗ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ಸರ್ಪ್ಲಸ್ ಬರುತ್ತಂದರೆ ಟೋಟಲ್ ರೆಸಿಪ್ಟ್ಸ್ ಎಕ್ಸೀಡ್ಸ್ ಟೋಟಲ್ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್, ಆ್ಯಂಡ್ ವೆನ್ ಡೆಫಿಸಿಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಅಕರ್ಸ್ ಟೋಟಲ್ ಪೇಮೆಂಟ್ಸ್ ಎಕ್ಸೀಡ್ಸ್ ದ ಟೋಟಲ್ ರೆಸಿಪ್ಟ್ಸ್. Why it happens? What are the reasons for disequilibrium in the balance of payment? There are certain points. Cyclical fluctuation, shortfall in the exports, economic development, rapid increase in population, structural changes, natural calamities, international capital movements. All these are reasons for disequilibrium in balance of payment. Now, measures to correct disequilibrium balance of payment. There are some remedies or measures possible and not possible, but there is a possibilities of disequilibrium, correct disequilibrium. Monetary measures. What are the monetary policy? The monetary policy is concerned with the money supply and credit in the economy. The central bank may expand or contract the money supply in the economy through appropriate measures which will affect the prices. So monetary policy helps to appropriate the prices. It can supply money to when country needs. And fiscal policy is the government policy on income and expenditure. Government incurs development and non-development expenditure every year. Every government has its own amount of investment on its development and non-development activities every year. It contains under fiscal policies, and it gets income through taxation, and the major revenue for country is tax and non-tax sources also. Depending upon the situation of government expenditure may be increased or decreased. ಫಿಸ್ಕಲ್ ಪಾಲಿಸಿಯಲ್ಲಿ ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡಬಹುದು, ಆದರೆ ಯಾವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಯಾವ ರೀತಿ ಬದಲಾವಣೆ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಕ್ಯಾನ್ ಸ್ಪೆಂಡ್ more money when the situation comes, like we are experiencing the COVID-19 corona experience in the countries. Government is spending lot of money, so this comes under fiscal policy. And the third one is exchange rate depreciation. See, when we talk about the balance of payment or foreign exchange, every businessman or a corporate sector face a problem of currency exchange rate. Day by day, hour by hour, the foreign exchange rate will
changes. So it will be it is another measuring part. By reducing the value of the domestic currency, government can correct the disequilibrium in the balance of payment in the economy. Exchange rate depreciation reduces the value of home currency in relation to foreign currency. As a result, import becomes costlier and export becomes cheaper. When foreign exchange rate decreases, it will help to the businessman to import to import less and export more. Devaluation. Devaluation is lowering the exchange value of the official currency. Exchange value of the currency ನಮ್ಮ ವ್ಯಾಲ್ಯೂನ ನಾವು ಕಡಿಮೆ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು. When a country devalues its currency, export becomes cheaper. When country is going to reduce the value of its currency, then export becomes cheaper and the import become expensive, which causes a reduction in the balance of payment, the balance of deficit. Deflation. We know the word inflation, the exact opposite word deflation. Deflation is the reduction in the quality quantity of money to reduce prices and incomes. In the domestic market, when the currency is deflated, there is a decrease in the income of the people. This puts curb on consumption and government can increase export and earn more foreign exchanges. So this is another way to another part or another point to take care of the government in order to equilibrium of balance of payment. Exchange control, this is no need again. I explained exchange control. All those points comes under monetary measures. Some non-monetary measures are there. Export promotion, country can promote more export duties may be reduced in order to promote the ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ನ ಹೆಚ್ಚೆಚ್ಚು ಪ್ರಮೋಟ್ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಒಂದು ದೇಶ ಹೆಚ್ಚು ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿದಷ್ಟು ಆ ದೇಶದ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪೇಮೆಂಟ್ ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿರುತ್ತೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಹೆಚ್ಚು ನಾವು ಫಾರಿನ್ ಕರೆನ್ಸಿನ ಅಥವಾ ರೆಸಿಪ್ಟ್ ಇನ್ ದ ಫಾರ್ಮ್ ಆಫ್ ಫಾರಿನ್ ಕರೆನ್ಸಿ ರಿಸೀವ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಇನ್ ಆರ್ಡರ್ ಟು ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ promotion, what they can do, export duties may be reduced to boost exports. Usually whatever the export duty is there, there is a chance, there is a there is a need to reduce export duty. Cash assistance subsidies can be given to exporters to increase exports. The company or the businessman or the industries which exports goods from our country to the foreign nations, so they can be given some subsidies and cash benefits. Then the people are ready to export more. Goods meant for export can be exempted from all types of taxes. Quite it is not possible now because tax is the major revenue of the country, but somehow for some goods there is a tax exemption. There must be a tax exemption, then country can export more. Import subsidies. Steps may be taken to encourage the production of import substitutes. See, country can take more steps to produce the goods which we are going to import from the other countries. And or if it is not possible the exact products, we can produce the substitutes of that. This will save foreign exchange. This helps to the saving of foreign exchange in the short run by replacing the use of imports by these import substitutes. Method to correct disequilibrium in the balance of payment continues. Import control, controlling of imports. In order to control the import, there are some steps. Quotas, tariffs. Quota should be quotas. Under the quotas,
system, the government may fix and permit the maximum quantity or value of a commodity to be imported during a particular period of time. Government has to fix the quotas for the product product which we are going to be imported. ಯಾವ ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ನಾವು ಬೇರೆ ದೇಶಗಳಿಂದ ಹೆಚ್ಚೆಚ್ಚು ಆಮದು ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತೀವೋ ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದು ರಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಷನ್ಸ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗತ್ತೆ, ಆಗ ಮಾತ್ರ ಇಂಪೋರ್ಟ್ನ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಆ್ಯಂಡ್ ಅಲಾಂಗ್ ವಿತ್ ದ ಟ್ಯಾರಿಫ್ಸ್ ದೇರ್ ಮಸ್ಟ್ ಬಿ ಸಮ್ ಟ್ಯಾರಿಫ್ ಇನ್ ದ ಫಾರ್ಮ್ ಆಫ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸಸ್. ಎವ್ರಿ country has to take care of this. So this is till now this is regarding balance of payment, the overview of balance of payment, balance of trade, balance of payment versus balance of trade, and balance of payment accounting transactions, and also we discuss about the components of balance of payment like current account, capital account, reserve, errors and omissions, and some disequilibrium, causes for disequilibrium, and also measuring steps. All these comes under balance of payment. Now have a glance on India's balance of payment, particularly our country. India's balance of payment, a country like India which is on the path of development generally experience a deficit balance of payment situation. Country like India, developing country, since from the independence our country become developing. I don't know when I say to my students that our India is a developed country. So like developing countries, it's always balance of payment shows a deficit balance because we are depending more on imports, not producing here. We are exporting less and importing more. This is because such a country requires imported machines. As I said, we import more machines, technological equipments or technology and capital equipments in order to successfully launch and carry out the program for industrialization. We want to start industry here, but for that, in order to make industrialization, we are going to import the technology from the other countries. We are going to import the raw material from the other countries. We are going to import the machine also. We are going to import the capital also in the form of foreign direct investment. So that's why it shows always deficit balance. Reasons for poor performance of India's export trade. What are the reasons for poor performance of our India's export trade? Export related problems. What are the problems? Just have a bird's eye view on that. Higher price. As compared to the Asian countries, the prices of Indian goods is always high prices and high due to documentation formalities, high transaction cost, and also to make higher profits. See, ನಾನು ಬರೀ ಹೈಯರ್ ಪ್ರೈಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ, ಆದರೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಹೈ ಇದೆ ಅಂದರೆ, ಸೊ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಹೈ ಪ್ರೈಸ್, ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಹೈ ಡ್ಯೂ ಟು ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ಸು ತುಂಬ ಕಷ್ಟ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ, ಆ್ಯಂಡ್ ಹೈ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಕಾಸ್ಟ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಹೈ. ದಟ್ಸ್ ವೇ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚಾಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ. Second point is poor quality. The quality of goods and services are very poor. People of foreign countries always reject our goods because of less quality. Due to low quality, and Indian goods are rejected and sent back to the India by the foreign buyers. ನಮ್ಮ ಗೂಡ್ಸು ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿಬಿಟ್ಟು ಸುಮಾರು ದೇಶಗಳು ಅದನ್ನು ವಾಪಸ್ ಕಳಿಸಿದ್ದಾರೆ. Poor negotiation skills. Indians doesn't have poor negotiation skills. Indian exporters lack of negotiation skills due to poor training in marketing. We say that we are very strong in planning, but we are not very good at implementing. So we know everything, but when we are going to implement it, we are going to be fail. So here negotiation skills, we don't have negotiation skills, marketing negotiation skills, and they fail to convince and induce the foreign buyers to place order.
ಸಿ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ಸ್ ಏನಾಗ್ತಿದೆ ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ಗೂಡ್ಸ್ ಮ್ಯಾನುಫ್ಯಾಕ್ಚರ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಗೂಡ್ಸ್ನ ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಫಾರಿನ್ ಬೈಯರ್ಸಿಗೆ ಫಾರಿನ್ ಮಾರ್ಕೆಟಲ್ಲಿ ಅವರು ತಗೊಳ್ಳೋ ರೀತಿ ಕನ್ವಿನ್ಸ್ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಸ್ಕಿಲ್ಸಲ್ಲಿ ಫೇಲ್ ಆಗ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನೆಗೋಷಿಯೇಷನ್ ಸ್ಕಿಲ್ಸ್ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಇನ್ಅಡಿಕ್ವೇಟ್ ಪ್ರಮೋಷನ್ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ಗೂಡ್ಸ್ನ ಮ್ಯಾನುಫ್ಯಾಕ್ಚರ್ ಮಾಡೋದಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ದ ಮ್ಯಾಟರ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಓನ್ಲಿ ಮ್ಯಾನುಫ್ಯಾಕ್ಚರಿಂಗ್ ದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಬಟ್ ಆಲ್ಸೋ a promotion of the product, how we are going to expose ourselves, how we are going to expose our products to the foreign markets. Once we started to promote, they must buy. Like that we are failing there also. Poor follow up of sales, that is Indian exporters are ineffective in follow-ups. Once we made a sales means our duty is over. Indian marketing people or Indian businessman is attitude is like that. They have to change this attitude and follow-up should be made. And second, general causes. These are all the common causes. Now some general causes are there. Good domestic market, reasons for poor performance of Indian export trade. Seller find a ready market for their goods. Always our seller find ready market for their goods within the country, so they do not take parts to get order from overseas market. ಹೇಗಾಗಿದೆ ಅಂದರೆ ನಮ್ಮ ಜನಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಡೊಮೆಸ್ಟಿಕ್ ಮಾರ್ಕೆಟಲ್ಲಿ ರೆಡಿ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಇರಬೇಕು. ಪೀಪಲ್ ಆರ್ ನಾಟ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ದ ಮಾರ್ಕೆಟ್, ಪೀಪಲ್ ಆರ್ ವಾಂಟ್ ಟು ಗೋ ಆಲ್ರೆಡಿ ಕ್ರಿಯೇಟೆಡ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್. ಇರೋ ಮಾರುಕಟ್ಟೆ ನಮ್ಮದೊಂದಿಷ್ಟು ಸೇಲ್ ಮಾಡಿಬಿಡೋಣ ಅನ್ನೋ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಜನ ಇದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಕ್ರಿಯೇಟ್ ದೇರ್ ಓನ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್. ಒನ್ಸ್ ದ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಈಸ್ ಗುಡ್, ಒನ್ ದ ಸರ್ವಿಸ್ ಈಸ್ ಗುಡ್, ಒನ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಕ್ವಾಲಿಫೈಡ್ ಆರ್ their product is a quality product, then why can't they make the good promotion? ಯಾಕೆ ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರಮೋಷನ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಅಂತ. ಆದರೆ ಏನಾಗಿದೆ ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ, ಸಾಕು ನನಗೆ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಮಾರ್ತೀನ ಏನೋ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ವಿಚಾರಕ್ಕೆ ಬಂದುಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ. ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಫಾರ್ಮಾಲಿಟೀಸ್. There are number of documentation and other formalities due to which some marketers do not enter the export field. ಏನಾಗಿದೆ, along with that we have many rules and regulations, we have many formalities, there are many documentation. For this reason people are going back to the domestic market. They are not ready to enter to the foreign markets. Problem of trading blocks. Trading blocks reduces the trade barriers on member nations. So we don't have much trading blocks. We don't have much trading blocks among member countries of the Asian, among the SAARC like this and BRICS. So it helps to countries to promote their products in member countries. But they impose trade barriers ಆನ್ ನಾನ್ ಮೆಂಬರ್ಸ್. ಸೊ ಈ ಒಂದು ಗ್ರೂಪ್ ಆಫ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಇದ್ದಾಗ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಈ ಕಂಟ್ರಿಗಳ ನಡುವೆ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಗೂಡ್ಸ್ನ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿದರೆ ಟ್ಯಾರಿಫ್ಸ್ ಇರಲ್ಲ, ಕೋಟಾಸ್ ಇರಲ್ಲ. ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಈಸಿಯಾಗಿ ಟ್ರೇಡ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಆದರೆ ಅದೇ ಗೂಡ್ಸ್ನ ಬೇರೆ ಕಡೆ ಎಕ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ದೆ ಮಸ್ಟ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಟ್ಯಾರಿಫ್. ನೆಗೆಟಿವ್ ಆಟಿಟ್ಯೂಡ್. Some of the overseas buyers have a negative attitude towards Indian goods. We don't know why people are having negative attitudes towards Indian products. They like India, but they don't like Indian products. But this attitude must be changed. Because of us only they have this type of attitude. We are not addicted to our product. We are also like other countries product first. If it is made in China, okay. If it is made in Japan, okay. If it is made in America, okay. Then how the foreign people like our products? Poor infrastructure. Indian infrastructure is very poor. Indian exporter find it difficult to get orders and also to deliver them at time. So this is regarding balance of payment. I hope all of you understand all these things. If you find difficulties, you go through the slide, go through this video and call me directly wherever you find difficulties. I will be there always to solve your doubts. Thank you.